2010-мӗш ҫулхи шӑрӑх хыҫҫӑн Ҫӗмӗрле районӗнчи Пӗренеш ялӗнче пурнӑҫ кӑткӑсланнӑ. Ялта пӗвесем типнӗ, ҫӑлсенчен те шыв тарнӑ. Унтанпа ял ҫыннисен ӗҫме юрӑхлӑ шыва кӳршӗ ялсенчен турттарма тивет. Ҫурхи шыв-шур та пӗренешсен нушине татса параймасть. Сӑлтавне Леонид Петров корреспондент вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Пӗвене ачасам авӑттарчӗҫ, хаклӑ хак парса маттурӑмӑр трактор, авӑттартӑмӑр хамӑрах пӗве. Ҫав пӗверен шыв йӑтса пурӑнатпӑр. Лартнӑ ҫанна чавтартӑмӑр, уна чавтарман пулсан, не знаю, пирӗн патра унта ниҫта каймалли та ҫуккӑ. Ытти пӗвисем ялалла кунта ӑрамалла пулчӗ, вӗсем типсе ларчӗҫ. Унта вообще шыв ҫуккӑ. Ку нуша Мария Маркова ҫемйине кӑна мар, ялти ытти ҫынсене те пырса тивнӗ. Пӗренешре паян 152 хуҫалӑх шутланать. Вӗсенче 222 ҫын пурӑнать. Пачах шывсӑр юлас мар тесе тарӑн ҫӑлсем чавтарнӑ ҫемьесем те йывӑрлӑхран тухайман. Е ҫӑлӗ типнӗ, е шывӗ ӗҫме юрӑхсӑра тухнӑ. Ку шывӗ ӑҫтан? Мӗн ҫӑлтан ку шывӗ. Вот виҫӗ кун лартатпӑр та ҫак шыва халь тӑрӑлать, только ӗҫме юрать. А унччен ывӑл илсе килсе парать, Турхантан илсе килсе парать. Вот ҫав хушӑра мӗн тӑватпӑр, ӗҫетпӗр ҫапла. Турттарса ҫитерме май ҫук. Ҫӑлти хамӑр ҫӑл вообще мӗн ҫук, ӑсмалла май ҫук. Выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ усракансене уйрӑмах йывӑр. Ҫынсем хаклӑ шӗвеке шыраса витресемпе ҫырмана утаҫҫӗ. Ӗне пурушкасене пӗрре шӑварма сахалтан та вунӑ витре шыв кирлӗ. Теприсемшӗн вара харпӑр хӑй валли апат пӗҫересси те чӗр нуша. Ҫулсенче шыв пуррипе ҫуккине тата унӑн пахалӑхне пӗлме тесе эпир тепӗр хуҫалӑха кӗтӗмӗр. Банкӑна тултарнӑ шӗвек ӗҫме юрӑхсӑррине хӑех тӗсӗпе кӑтартать. Унчченхи ҫулсенче пускилсем пӗр-пӗрин патне кивҫен ҫӑкӑр-тӑвар ыйтма ҫӳренӗ пулсан, хальхи вӑхӑтра вара кӳршӗсенчен пӗр курка та пулин шыв пар тени кулӑшла илтӗнет пулин те, ку чӑнлӑх. Паянхи кун та пирматран вӑл шыв ӑсать. Вот. Халь ун хӑйӗн килӗнче икӗ ҫул. Икӗ ҫулта та ун шыв ҫуккӑ. Унта апат пӗҫерме те шыв ҫуккӑ. Пирматран витрепе илсе каять вӑл еще. И ачисене, ачине шкула ямалла пӗҫерсе веҫех кирлӗ. Ҫантанах япалине ҫумалла, веҫех тумалла. Вот ҫапла йӑтса пурӑнать ӗнтӗ вӑл. Сирӗн типмен, Пирӗн ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, пирӗн выльӑххи сахал халь эпир хамӑр ватӑрах та. Ну, пирӗн халь виҫӗ ҫул ӗнтӗ пускиллене те ӑсатпӑр эпир. Ҫирӗммӗш ҫулта, февральте, пуҫларӑмӑр тӗплӗн ӗҫлеме. Ҫыртӑмӑр ҫыру, халӑх алӑ пусрӗ. Пӗтӗм ведомствӑсене ҫаврӑнтӑмӑр документсемпе июльччен. Усси пулмарӗ. Июль вуннӑмӗшӗнче турӑмӑр видеообращение вӑхӑтлӑха Олег Алексеевич Николаев патне. Ун хыҫҫӑн ӗҫ кӑштах тапраннӑ пек пулчӗ. Турхан ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче те, муниципалитет шайӗнче те ку йывӑрлӑх пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алина Сергеева пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра Пӗренеш ялӗнче шыв кӗртме гидро тата геологи тӗпчевӗсен пӗтӗмлетӗвӗсене алла илнӗ. Шыв башнине ӑҫта вырнаҫтарасси те паллӑ. Анчах та ҫӗр айӗпе газ пӑрӑхӗсем иртнӗрен газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе калаҫса татӑлмалла. Ку тӗлӗшпе те ӗҫлетпӗр, терӗ вӑл. Тепӗр йывӑрлӑх – пысӑк калӑпӑшлӑ проекта район хӑй вӑйӗпе пурнӑҫлайманни. Ҫак проекта хатӗрленме эпир Минсельхоза ҫак заявкӑна тӑратрӑмӑр. Ҫак эпир хамӑр ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх примерный ҫак пирӗн проект шыв кӗртесси, ҫак пӗтӗм шыв пӑрӑхӗсене хурасси, башня лартасси пирӗн сахалтан та 18 миллиона каять. Ял хуҫалӑх министерствинче ялсене аталантармалли программӑна кӑҫал муниципалитетсем 54 проект тӑратнине пӗлтерчӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗ республика программипе вара тепӗр 78 объект юсамалла. Анчах та 17 проекта документсем ҫителӗксӗррине пула пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ҫав шутра Ҫӗмӗрле районӗ те программӑна кӗреймен. Чӑнах та, Пӗренеш ялӗпе Турхан ял тӑрӑхӗн администрацийӗ пирӗн министерствӑна заявка тӑратнӑ. Анчах та унта ни проекчӗ, ни ырланӑ экспертиза ҫук. Ҫавӑнпа та Ҫӗмӗрле район администрацийӗ документсене хатӗрлесе ҫитерсе тепӗр хут заявка тӑратма пултарать. Ҫак ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама тепӗр май пур, ҫынсем халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Муниципалитетӑн малтанах проект документацине йӗркелеме пулӑшакан программӑна хутшӑнмалла. Проекта хатӗрлесе ҫитерсе ырланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ вара ялсене аталантарма пулӑшакан комплекслӑ программӑна кӗме май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.